dito. Sige. Oo, dito na rin. Teka, dadaan yung halika mo. Hangin. Maglalasing dito eh. Lalasing agad. Indian street food. Cheers! Sayang nyo ah. May games ka dyan? Gago! Yan, lalaro ba yan? Yan. Daming gusto eh. Oh, hinipa pa. Parang may tropa eh. Pag lasing na kasi matulog na. Hindi yung ganyan. Mabilis yan. Fast charging yan.